Muchas personas aprietan o rechinan los dientes mientras duermen y creen que es algo normal, pero no lo es. El bruxismo desgasta los dientes, puede causar dolor mandibular y tensión al despertar, incluso sin que te des cuenta. No se soluciona solo con una férula genérica, requiere un tratamiento especializado. Como expertos, evaluamos la causa del bruxismo para indicar el plan de tratamiento adecuado para tu caso. Escríbenos por WhatsApp y agenda tu evaluación.